Tērā ia te whakapae e 81 ngā kura kaupapa Māori me ngā kura rumaki reo Māori kāre i te whakaae ki te tuku i wā rātou raraunga paerewa ā-motu, arā, ngā whanaketanga rumaki Māori hei te tiro mā te kāwanatanga. Me te aha, e tautoko marika ana tētahi mātanga reo Māori i te noho whakatete tonu a aua kura rā, me tāna whakahau me whakarongo kē te kāwanatanga ki ngā kura kaupapa Māori. Mēnā koe ka titiro i nā kura mihinare, ā, ka whakaae anō nā kura mihinare, mā te kura Katorika rātou hei whakawāwā? Koinei tā Ahorangi Taiarahia Black mō ngā whakawātanga e pēhi nei i ngā kura kaupapa me ngā kura rumaki Māori o te motu. Kai te tautoko ia i te kore o wētahi o ngā kura kaupapa Māori me ngā kura rumaki reo Māori e tuku i ā rātou raraunga paerewa ā-motu ki te kāwanatanga. He aha hoki ma te kāwanatanga ki te whaka, ki te wehewehe i a rātou i roto i nā mahi, titiro ki tēnei kura, titiro ki tēnei kura. Koinā te mārautanga ātaahua a te kura kaupapa Māori. Nō reira, kei te whakaae au kia noho tonu mā rātou rātou e whakawā. He take nui tēnei i āta matapakingia i te hui a Te Rūnanga Nui i tērā wiki. Ko te mutunga mai pea kia āta whakamaherehia tērā, kia whakaae katoa te nā kura kaupapa aho matua. Tuarua, ko te whakatakoto hoki i tā mātou mahere aho matua. Kei konā tonu pea i runga i ngā whakaaetana a te Kura Kaupapa Māori mō ana mātāpono titiro, ka tipu te whare kōrero hou ki waenganui i a rāua. Hei tā te Manatū Mātauranga ki a Te Karere, e mahi tahi ana rātou ki te āwhina i ngā kura katoa kai te takaroa ki te tuku i a rātou raraunga. Kai te hina haere ētahi o nā kaupapa mātauranga. Ana kua āhua ngākaurua ngā hāpori ki te whakarongo atu ki te kāwanatanga. Hei tāna anō, me whakarongo te kāwanatanga ki tā ngā kura kaupapa Māori hiahia, kaua ki tā te kāwanatanga hiahia mā ngā kura kaupapa Māori. Orini Tīpene-Leach, Te Karere.